Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün aprelniñ 27-si, cuma künü. Beş öldürüv, 39 tutıp esir etüv, 150-den ziyade işkence ve müthiş munasebet kösterüvi, 96 siyasiy taqip, bütün bunı uquq qoruyıcılar Qırımnıñ Rusiye tarafından işğal etilmesinden itibaren qayd etti. Bunı Krımsos cemaat teşebbüsiniñ idarecisi Tamila Taşeva bildirdi. Aynı vaqıtta yarımadada Rusiye işğaline qarşı tınç küreşken faalleriniñ sayısı arta. Bu sebepten Kreml yarımadada basqılarını arttıra, dey Qırım advokatı Emil Kurbedinov. Onıñ sözlerine köre, halqara toplulıq terrorizm ile küreşte Rusiyeniñ rolüni ğayrıdan baqıp çıqmalı, çünki Kreml ekstremizm ile küreş qanunlarını farqlı tüşengenler ile küreşmek içün qullana. Ukraina atom elektrik stantsiyalarınıñ işlenilgen yaqarlığı içün öz anbarını qurıp, Rusiyeden tam özek mustaqilligini elde eter. Bunıñ aqqında prezident Petro Poroşenko Çernobıl faciasınıñ 32 yıllığı munasebeti ile Çernobıl AESte keçirilgen muşaverede bildirdi. Energoatom anbarı 2017 senesi qurulıp başlandı. Anbarnıñ tolduruvı leyha kölemlerine qadar bir 50 yılnı teşkil eter. Poroşenko dey ki, 26 yıl devamında Ukraina Rusiyege yerli qalımtılarınıñ yoq etilmesi içün para töley. İran özek silâsına iç bir vaqıt saip çıqmaz. Bunı Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron ABD Kongressinde çıqışta bulunıp bildirdi. Onıñ sözlerine binaen, Paris ve Washington İrannıñ özek programması boyunca yañı añlaşma üzerinde çalışmalı. Vesiqa 2025 senesine qadar Tegerannıñ er angi özek faalligini toqtatmaq ve bu saada yapıla bilecek işlerge devamlı yasaqnı kirsetmek kerek. Em de ballistik raketalarnıñ yapılması boyunca İran programmasına soñ bermeli. Rusiye Ukraina territoriyasında öz tecavuzını toqtatmaq ve Minsk añlaşmalarını yerine ketirmek kerek. Bunıñ aqqında Birleşken Devletlerniñ Devlet departamentiniñ matbuat kâtibi Heather Nauert Twitterde yazdı. Soñki 48 saatte 22 ukrain arbiyi yaralandı. İyülniñ başından bu sayı eñ büyüktir, qayd ete Nauert. Onıñ sözlerine köre, Rusiye Federatsiyasınıñ reberligi altında küçler öz memleketini qorçalağan ukrainlerge top atışları ve ücümlerini arttırdı. Kıyivniñ NATOğa qoşulmaq ıntıluvını ve Ukrainağa nisbeten Rusiyeniñ siyasetini bugün Alyans memleketleriniñ tışqı işler nazirleri Brükselde muzakere etecek. Bunıñ aqqında keçenleri teşkilâtnıñ baş kâtibi Jens Stoltenberg bildirdi. Bunıñ ile kün tertibinde NATO memleketleri yetekçileriniñ iyül ayında olacaq sammitine azırlıq, Yaqın Şarq ve Şimaliy Afrika, Afganistan ve Ğarbiy Balkanlardaki vaziyet muzakere etilecek. Amerika Birleşken Devletleriniñ NATO memleketleriniñ tışqı işler nazirlikleriniñ konferentsiyasında yañı saylanılğan devlet kâtibi Mayk Pompeo temsil etecek. Keçenleri Senat onıñ namzetini alğışladı. O, prezident Donald Trampnıñ martnıñ on üçünde vazifesinden boşatqan Reks Tillersonnıñ yerine kelecek. Pompeo Amerikanıñ tışqı istihbarat hızmetiniñ müdiri vazifesinde çalışqanda Trampnıñ işançını qazanğan edi. Bir qaç afta evelsi missiya terkibinde Şimaliy Koreyağa barıp keldi. Anda KNDR yetekçisi Kim Çen In ile muzakerelerni keçirdi. Onıñ Amerika prezidenti ile körüşüvini azırlamaq içün körüşüv ise Donald Trampnıñ sözlerine köre mayıs ya da iyün başında ötkerilecek. Soñki 65 yılda ilk sefer Şimaliy Koreyanıñ yetekçisi Cenübiy Koreyağa keldi. Eki memleketniñ yolbaşçıları Kim Çen In ve Moon Jae In sıñır yanındaki Phanmunjom köyünde körüşti. Siyasetçiler qol tutuştı, soñra şimaliy yönelişte sıñırdan keçip, kene Cenübiy Koreya territoriyasına qayttılar. Bundan soñ fahriy qaravulnıñ refaqatında silâdan arınğan bölgede yerleşken Barışıq evinde yol aldılar, anda koreyalılarara sammit keçirilecek. Taraflar KNDR-niñ özek silâsızlanuvı ve barışıq aqqındaki añlaşmanı muzakere etecek. Bu, Koreyada olğan cenkten soñ Koreya devletleriniñ yolbaşçılarınıñ üçünci körüşüvidir. Eki evelki sammit 2000 ve 2017 senesi Phenyanda keçirilgen edi. 2014 senesi Yevromaydan vaqtında tınç narazılıqlarnıñ atıp öldürilmesi boyunca davanıñ eki şaatı mahkemeniñ nevbetteki oturışında sorğuğa çekilecek. Mahkemelengenler skemlesinde Berkut mahsus bölüginiñ beş sabıq arbiyi otura. Olarnıñ daa 20 işdeşi qıdıruvda. Bugün sorğuğa çekilengenler zarar körgen Mıkola Jerebnıy, Öldürilgen Volodımır Jerebnıynıñ babası ve Natalya Digdalovıç mergin nişancınıñ qurşundan elâk olğan Andriy Digdalovıçnıñ tul qadını. Olarnıñ şaatlığı ve 2014 senesi fevralniñ yigirmisinde İnstitutska soqağı rayonında çıqarılğan video malümatları eki faalniñ öldürilmesiniñ yeri ve vaqtını belgilemege imkân berdi. Olar Ukraina musafirhanesi yanında 20 daqqa farqında elâk oldı. Bunıñ ile mahkeme Berkut hadimleriniñ taqribiy atış meydanını belgiledi. Vilha ukrain raketa kompleksi soñki sınavlarından keçti. Herson vilâyetinde yerleşken poligonda Ukraina prezidenti Petro Poroşenko da bulundı, dep bildire devlet başınıñ matbuat hızmeti. Prezident qayd etkeni kibi, yañı raketa kompleksi sovet analoglarından on qat doğrudır. Raketa kompleksiniñ işlenüvi 2016 senesi başlanğan edi. Kompleks 300 kalibrli Smerç top atışınıñ reaktiv sisteması esasında yapıldı. Vilha endi bu sene seriyalı istisalğa çıqarılacaq. Finalni vıprobovaniya raketı. Bu sınavlar Bir tek ukrain ordusınıñ niayet doğru silânı alacağı, Ukraina Silâlı quvetleriniñ effektivligi arttırılacağı içün müim degil ki, olar Vilha raketasınıñ bütünley ukrain qısımlarından cıyılğanı içün müimdir. Bizge kimse bu, yüksek doğrulığı olğan, silânı meydanğa ketirmege keder etmez. Raketanıñ endi 2018 senesi seriya istisalına çıqaracağını vazife olaraq belgiledim. Ögümizde yañı vazifelerni qoyamız. Aynı sırada uzaqlığı ve arbiy qısımnıñ kütlesi daa da büyük olacaq qanatlı raketanıñ sistemaları işlep çıqarılacaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.